¿Sabías que si tu perro siempre te sigue, duerme a tu lado y parece no querer separarse de ti, no es solo por costumbre ni apego? Es porque él ve algo en ti que los demás no ven. Los perros no se quedan al lado de cualquiera, se quedan donde hay algo que vive, donde sienten una energía que los llama. Ellos no solo son fieles, son guardianes silenciosos de aquello que consideran sagrado. Y si uno de ellos ha decidido acompañarte incluso en el silencio, es porque tu alma le habla, porque hay algo en tu luz que lo hace quedarse. No estás solo, tu perro percibe cada cambio en tu ánimo, cada sombra en tu corazón y cada amenaza que ronda tu energía. Te cuida sin pedir nada a cambio, porque para él eres su hogar. Déjame decirte algo, ellos sienten lo que nosotros no podemos ver. Detectan la tristeza detrás de una sonrisa, el peligro antes de que ocurra y el alma de quien realmente eres. Así que la próxima vez que notes que tu perro no se despega de ti, agradécele, porque probablemente está protegiéndote de algo que tú aún no percibes. Y ahora cuéntanos, ¿tu perro también actúa así contigo? Déjanos tu experiencia en los comentarios. Y no te olvides de seguirnos para más contenidos como este.